Para crear este efecto de sonido vamos a utilizar lo que es un teléfono celular para grabar el audio, claro, un poquito de arroz para asimilar las gotas, un poco de aluminio, ya van a ver para qué, un recipiente que vamos a estar utilizando y por supuesto una bolsa vieja para que la lluvia, para que esta tormenta suene más caótica. Pues vamos a empezar a ver qué nos sale. Primero lo que debemos de hacer es tomar nuestro papel de aluminio y trozarlos en pequeños pedazos como lo están viendo justo ahora, ya que va a ser algo muy importante para nuestra tormenta. Después de ya irnos a la grabadora de nuestro celular, lo debemos de poner en una distancia proporcional, que no esté ni tan cerca ni tan lejos. Yo le calculo unos 10 centímetros para poder grabar muy bien. Así que como segundo paso debemos de agarrar un puño de arroz y no aventarlo, sino que tienes que como que soltarlo poco a poco en el recipiente, y ese sonido va a generar lo que es la lluvia. Yo les recomiendo que sean un poco muy pacientes para que se pueda generar este efecto de sonido, así que debemos hacerlo. Luego podemos invertir todo el arroz y hasta que ya escuchemos que se asemeja más a unas gotas de lluvia. Estuve experimentando de muchas maneras y una de las cosas que pude observar es que al tirar estos pequeños trozos de papel aluminio suena similar a una lluvia, así que decidí anexarlo. Y por último debemos de frotar lo que es la bolsa vieja para que la tormenta suene muy caótica, así que debemos de hacerlo así como se muestra en el video. Después de realizar todas estas grabaciones de audio, nos vamos a nuestro ordenador para mezclar todo y hacer posible que estos efectos caseros sean de una tormenta muy caótica. Así que les voy a dejar el resultado.